有需要，我哋機艙服務員會提供兒童救生衣或嬰兒救艙。If there is an emergency or you hear the face brace, adopt the position shown in your safety card. 緊急情況下，或者聽見 face brace，請根據安全指示卡做出保護自己嘅姿勢。Landing craft landing switches on automatically during an emergency. Please follow the cruise instruction and go to the nearest exit. 緊急情況下，逃生路線嘅照明系統會自動亮起。請遵照機艙服務員嘅指示到最近嘅逃生出口。Our cabin crew are pointing out the exit now. 機艙服務員正為你指示逃生出口。Please take a look at your safety card for what to do in the unlikely event of an emergency. 請參閱你嘅安全指示卡了解緊急事故嘅逃生程序。Now that you are ready for takeoff, make sure that your tray table and TV are put away. Your seat should now be in the upright position and your seatbelt fastened. 我哋即將起飛，確保你嘅接頭同埋電視已經收好。請將椅背校直同扣好安全帶。Finally, and just as importantly, enjoy the journey. 最後，祝各位旅途愉快。
Cabin crew, please be seated for takeoff. Thank you. Good afternoon, ladies and gentlemen. This is Carmen, your senior person speaking. On behalf of our Captain Chris Jackson, First Officer Andy Jen, and our crew, we would like to welcome you on board Dragonair Flight KA396 from Hong Kong to Haneda. This flight will operate in conjunction with Cathay Pacific. To our Marco Polo Club members, it is a pleasure to see you again. This flight will take about 3 hours and 45 minutes. We look forward to making a journey a pleasant and comfortable one. Thank you. 各位乘客，我係本航班嘅參謀長卡文，代表我哋機長 Captain Chris Jackson、副機師長 Andy Jen 以及所有機艙服務員，歡迎閣下乘坐港龍航空 KA396由香港飛往日本羽田。本航班亦係國泰航空嘅聯營航班。にご搭乗くださいましてありがとうございます。この飛行機はドラゴン航空経営396便東京羽田空港行きでございます。またこの便はキャセイパシフィック航空との共同運航便でございます。マルコ・ポーロクラブメンバーのお客様、今日もご利用くださいましてありがとうございます。この便の機長はクリス・ジャクソン、客室担当いたしますシニアパンサーは先ほどご挨拶いたしましたカルメンでございます。またこの便に
には日本人客室乗務員が2名乗務しております。ご用の際、またお困りの際、ご遠慮なく日本語でお知らせください。本日羽田空港までの飛行時間、離陸後3時間45分を予定しております。現在のところ羽田空港到着予定時刻、現地時間午後10時35分を予定しております。現在の羽田空港周辺、天候は晴れ、地上気温摂氏24度でございます。また到着前に改めて最新の天候をお伝えいたします。それでは皆様、到着までごゆっくりお過ごしください。